Нохчийн Ӏедалшкахь йолчу социал машанашкарчу агӀонаш тӀехь зорбане йогӀуш видеош ю пхиъолгӀачу регионера Дагестанан машенашца. Нохчийн ницкъахоша машенийн куьзганаш тӀера схьадогӀу Ӏаьржа пардонаш. Схьахиларе тера ду дӀа аьлла яздина видео бухахь. Цхьайолчу публикацин бухахь администраторша кхеторехь, хетарехь, Дагестанехь яьккхинчу видеонийн реакци ю флешмоб. Цу тӀехь бакъоларъяран органийн белхахоша бехкаш дохку 95-гӀачу регионера Нохчийчуьра машенаш лелорхошкара цара мигалкаш лелорна. Оцу хенахь регионан куьйгалхо дуьхьал велира и конфликт марсаяккха. Цо дӀахьедира, некъашца хӀуьттаренаш лелор яц аьлла. Амма дукха хан ялале нохчийн Ӏедалехь йолчу пабликашкахь видеош гучуевлира, къаьсттина Дагестанерчу некъан низамаш дохочаьрца йоьзна. Кхин цхьа а хаамаш а бацара видеошца зорбане баьхна. Оханан беттан 21-гӀачохь Кадыровс некъан хьовзаман декъашхочо гечдар доьхуш видео зорбане яьккхира, и хьакъ долуш дина хӀума ду олуш. Шина къомо цунна гечдар, дохковалар тӀелоцур ду аьлла хета шена, элира цо. Дагестанхошна а, нохчашна а юкъахь хилла и къайлаха конфликт яржаран бахьана дара оцу республикерчу ийначу кепехь латарийн спортхочун Тамаев Асхьабан, дагестанхойн спортхочуьнца Махмудов Дибирца ХӀинжа-ГӀалахь дов далар аьлла хета Кадыровна. Туькана хьалха Тамаевс Махмудовн машенна некъ бихкинера. Цул тӀаьхьа вукхо кхунна буй тоьхнера. Махмудовн хьокъехь бехктакхаман гӀуллакх долийна, Тамаевс шен цуьнга цхьана а кепара претензеш яц аьлла ша. Цул тӀаьхьа нохчийн Ӏедалхой цхьаьнакхийтира спортхошца, блогершца. Кхетира уьш, регионан арахьа муха лела веза. Дагестанан муфти хӀусамнана Гамзатова Ӏайна маслахьате кхайкхам беш йист хилира спортхошка. Зудчо йовлакх юкъа кхоьссича, чӀиран мостагӀий дов сацош хилла долу кавказхойн Ӏадат дага а доуьйтуш. Шен кхайкхам и ламаз санна ларар дийхира Гамзатовас. Нохчийчоьнан, Дагестанан куьйгалхоша шайн телеграм-каналехь яздира, дагестанхой, нохчий гуттар а вежарий хилла бу аьлла.